Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Bang Baran, Bang Baran, ampun dah, pelan-pelan aja, Bang. Ih, apa sih? Anteng-anteng apa Jamila? Oh, lah tadi. Bang, Bang, ampun, Bang. Eh, itu ada ondel-ondel keburu pergi. Iya, tapi Udah. kagak usah ngebut-ngebut gini, Bang. Ih, kalau kagak ngebut nanti kita ketinggalan, Jamila. Aduh, ayo takut nih beneran. Udah pegangan, pegangan. Udah pegangan, ampun dah nih jaglukan lagi. Udah. Bang, Bang, ya Allah. Ayo tenang aja, tenang, tenang. Jamila jangan goyang-goyang apa? Ayo ngeri banget. Ayo Jamila, Bang, pelan-pelan jangan aja, goyang-goyang. Bang. Aduh, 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 Jamila, Jamila, aduh, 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 au, aduh, ya, aduh, aduh, Jamila, matanya kecolok, aduh, aduh, hidungnya. Aduh, kaki abang sampai di kepala ayah. Aduh, ya ampun, aduh, Jamila, aduh, aduh, aduh. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye bareng si ondel-ondel. Iya. Tuh teman-teman, gara-gara ngobrol ondel-ondel, Aye jadi benyut begini nih teman-teman. Aduh. Gagal deh Aye ikutan nominasi ondel-ondel terganteng se-Jakarta. Untung ketemu ondel-ondelnya. Nih dia teman-teman videonya. Aduh, Ampun dah, Bang Jamila. Baron sih. Ah. Ih, Nah, bagaimana sih? Aduh, palanya masih puyeng banget. Juga masih ini. puyeng, udah kita panggil aja deh Pokitinya sekarang di Aduh, mari ya. Ya ampun, Jamila sih makanya jangan goyang-goyang apa ah. Lah Bang Baron yang ngebut-ngebut bagaimana sih? Aduh. Ada Po Jamila ya. Iya. Ada Bang Baron. Iya, Pak. Mari, Pak. Iya. Gara-gara ngejar empo nih. Ih, ngapa ngejar-ngejar aja? Ih, ayo dikasih duit. Buat Ya Allah, itu mukanya pada benyut begitu ngapa sih? Jatuh, Po, tadi kita Ya ngejar-ngejar ampun. Po Kitty nih Bang Emang Baron ngapain? gara-garanya. Ngapain ngejar-ngejar aja? Emang aja punya utang apa? Baron kan ngefans sama Po Kitty. Gimana sih kagak usah dikejar. Ayo jadi berasa punya fans. Ya Allah, itu Bang Baron itu jidat benjol begitu. Lah, Habis nabrak makanya. tiang listrik apa bagaimana? Masuk got, Po. Mending Ya amat nabrak tiang listrik. Gimana sih? Ah, ayo mah kagak usah dikejar. Kalau emang butuh ayo tinggal telepon. Ya, Ya kan kita kagak tahu oh, teleponnya. iya. Ayo kita nggak punya handphone sih. Ah, Kita berobat aja deh, Po. Ini sakit Iya, bener, Po. Bang Baron nih. Aduh, ya Po, ya, ya udah, aduh. Jamila Bang Baron mah, ah. sih. Udah ayo kita Aduh. kudu ke puskesmas nih. Benjol nih, ayo. Kudu ke klinik nih. Kacau deh nih hari ini. Gara-gara Bang Baron nyari ondel-ondel sampai begini banget dah, Bang, Bang. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel bocil yang pura-pura jadi tukang minta-minta teman-teman. Ada yang ketepu tuh si empok ondel-ondel. Nah, lo bagaimana itu urusannya? Nih, kita tonton aja videonya teman-teman. Bang, berapa tadi nasi telur sama semur jengkolnya, Bang? Oh, no. Lah 15.000 aja, Neng. Alhamdulillah kenyang. Ya udah Neng, yuk kita pulang yuk. Ayo deh, Bang. Bentar. Ya ampun, anak siapa tuh ya? Kasihan banget. Ya Allah, malah bawa karung begitu lagi. Aduh, ayo jadi sedih. Mau ngapain sih, Pak? Orang duit kita kan tinggal 20.000. Iya sih, tapi kesianan itu. Kita beliin dulu aja ye. Bang, abang, beli bang. Beli nasi rendang sama semur jengkolnya ya bang, satu biji aja. Nih Neng, pesenannya udah jadi. Ah, mudah-mudahan tuh bocah doyan ya sama nih nasi. Aduh, kasihan aja ngeliatnya. Pasti lapar banget dia tuh nyari duit dari pagi belum makan pasti. Ya ampun. Bentar dulu dah. Nah loh, itu siapa yang pakai mobil bagus? Bos, udah yuk bos, pulang yuk bos. Udahan main gembel-gembelannya, dicariin babe noh. Aduh, gimana sih? Emang kagak ngomong sama si Babe kalau Ayu lagi bikin konten gembel-gembelan? Udah bilang bos, tapi disuruh makan dulu sama si babe. Oh no, udah dibikinin spaghetti tuh, ada pizza juga. Ayo bos, kita makan dulu. Ah, ya udah deh, ya udah. Yuk, kita pulang. Waduh, Aye ditipu. Aye kira gembel beneran. Kagak taunya orang kaya. Ngeselin. Padahal Aye udah bener-bener kasihan sama tuh orang. Gimana sih? Terus nih nasi padangnya bagaimana? Malah tuh duit terakhir Aye lagi. Aduh, buat ongkos pulang ke rumah. Gimana ya ini? Aduh. Apa aye kate? Lagian sih kagak dengerin omongan aye. Pulang jalan kaki nih mah kita. Kagak, abang kagak mau jalan kaki. Capek bener aye ini. Bagaimana dong? Tuh nasi padangnya tukerin lagi aja ya sama duit. Ya kagak bisa lah Pop gimana sih nih orangnya? Aduh, kocak bener sih Empok. Udah kita jalan kaki aja. Aduh, nasib, nasib. Begini nih kesianan sama orang yang salah. Aduh. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, kemarin sore Aye ketemu lagi nih sama ondel-ondel yang namanya Susanti. Tapi dia lagi kebingungan teman-teman. Dia lagi ngejar tukang bakso Bang Rojali. Oh no, yang kemarin sempet ngerjain Poindun. Nah lo, bagaimana itu videonya? Nih lihat aja nih teman-teman. Bakso, bakso. Teman-teman, ada ondel-ondel loh. Bentaran dah. Kayaknya itu pas Susanti dah. Ngapain tuh muter-muter kayak ondel-ondel lagi kebingungan teman-teman. Kita samperin yuk ah. Pak, Pak Susanti, ngapain Pak? Bang Baron. Hehe, ngeliat anu nggak? Kang Baso, Bang Rojali, yang tiap hari liat mari. Lah, Ayi mau beli. Tadi mah nawarin, kok bakso kagak? Lah dia ngilang, masa ilok? Oh, si Rojali. Mbak mah dikerjain ono. Lah, si Poindun juga digituin kemarin sampai kesel bener, udah ngambil mangkok, sampai mangkoknya ditimpuk. Ah, masa sih bang? Aduh, malah Ayi lapar banget lagi dari pagi nih, belum makan sampai sore gini. Aduh, puyeng aja. Obatnya cuma satu itu, makan baksonya Bang Rojali. Di mana ya bang ya? Aduh, Aye udah cari-cari nih. Ah, tolongin aja apa bang? Cariin yuk. Ah, kagak ah. Oh, dia mah Bang Rojali mah kagak niat jualan, emang bohongan kali itu pak. Paling sekarang mah lagi di bulan kali no jualan baksonya. Hah? Di bulan? Emang dikira Bang Rojali alien apa bang? Ya kali alien. Lah tiap ada orang yang mau beli dia ngilang. Apa kali dia itu ya medi? Hihi. Ngeribet pak. Ah, Ah bang, bisa aja bang kan nakut-nakutin aja. Aduh, itu saya gimana ya? Malah lapar banget. Duit aja udah habis tadi bang. Tiap kali aja ngejar si Bang Rojali nih ya. Ada tukang es kelapa ya, kecapean aja beli es kelapa. Tapi duit aja habis. Lah terus empok masih ngapain ngejar Bang Rojali? Lah itu dia bang, ayo juga bingung. Ah, si empok bagaimana? Yaudah nih, ayo kasih ongkos pulang deh sono. Kagak usah diuber-uber si Rojali mah. Dikata udah di bulan dia mah sama alien sono. Nah, ya udah bang, ayo pergi aja dah. Ayo juga puyeng nih bang. Aduh, makan bakso kagak, minum mulu perut aja kembung ini bang. Mana bang? Iya pak, hati-hati udah kagak usah diudak si Rojali mah emang tahu dah udah di bulan kali dia. Aduh.